my Führer. The war is lost. Surrender is our only option. Conas atá sibh gachéin ar YouTube cadas Gaeilge an seo agus táimid ag marú a ZAAAMBIES se na fear marmh á siad tar náis sé seo Sniper Elite DLC a hagan cá tú cnach leis féin Zombies a tháinig Sfeat seo gimmert latain nu a danta corde in multiplayer so ha me gimmert lomhéin ar an level is dúcre mar sin ha me gimmert bio mar sin buintana bas Tás gom go deithnín fís na zombies lan go dtíine mar sin ceaps go níanaan ceann na ceart tá síúm cúpla ceann de fluúla dhéanamh mar sin má hastíúit aon chluthe a bhla dumsa le zombies an má siad a thola Aberlón agus déanama me díhil é immert ar an canéal a scoilin gundát Nis má bheis fiocant ar an cutscene beag get sachan cléasam á fearán Hitler agus nítear bhil hosta chun na Germánig ag chailúnt an coga agus mar sin tá síúig na fear marmh na zombies a chuir tar náis chun tríalt lábhnócht ar bhar có ríist ach nílam se chun ligandóibh chun má tugant é go dasbog agus in zombies a chéim a sílam iad a bharú lárach le a gunna nó gunna mór grís Springfield sniper rifle agus yeah I'm gonna beg lauch zombies mar sin má haithníonn sa an bhd leat má si do thola fág like ar an bhí seo Ish, catá timplan cúine sa zombies a hána chola No, tá siad ar an saoil a ríist mar sin bhar an bheith cuairmach gá déim Cluichí zombies DLC zombies tréis taachtamach le anchud cluichí de fliúil thar na blianta áthar sa glúin sa de console smaoinmh siar nos Red Dead Redemption tháinig an Undead Nightmare DLC amach Sleeping Dogs bhí DLC Zombies acu agus gundát Call of Duty thosníidir le World at War agus some Black Ops a hain agus a Black Ops a dó cluichí zombies an chomá mar sin na cluichí léir Treyarch Call of Duty chuann siad zombies lo agus forbaitheoirí Sniper Elite ceapaidir gníomh siad an bud cíala an gnápla Sniper Elite cluiche é Harlín a bheith an dara cogad damda mar sin éon fá hamid fósta dara cogad damda so ach le zombies seachas líne ach an grenade a chabhas so vin grenade anis ní mar sin a chaithin tú grenade an beáid spás a dhéanamh idir me héin agus na zombies mar sniper seame mar sin gundát ceartúm tógant é go dasbog agus má sniper úsáid seachas a bheith róchóngrach go dtí na zombies mar dúirt am gimmert ar an level is dúcra mar sin má bhuadann siad me cúpla uair be me marmh Bhín seas cuisoch nuair línta síos nas is seo tit an bháta de chrí agus caríonn sé sin leat an scóp a dhéarú agus a chmád tí bar an ré No, tá bro an hána gimmert ar an PC agus an fáil taithí ar an mouse and keyboard nó an luch agus keyboard mar sin má han óg well be me níos far gan cúpla seachtain nuair bheith níos mó taithí go mar Díor tríd an ceann mar sin ceap amach na chlainn peléir dul mar dúirt má ceann meile
tríd an ggóil in som. Agus all the needed dul tríd an scór nach chuoine ar sin. Well, dhéanach sé sin tá heachta ach stofa go marach se tú chomá ach gan dá bhíon zombie marh péisci le. Agus, ceam eile, an fád níos far. Dul a bheas a háim. Nuair cinn tú som ar clé spáinn se bháta de chrí, gus cá tú ag má das íseal chun go mbeadh tú ábalta na zombies a lách go das sochar. Ní nó sé sin. Má chuine cabh sais aig middle fiddle agent sais gas mask. Ní te seo go chhlacht for an for uanta. Cá tú an job ar chríoch nu agus is scum a chuna sa chríoch nín tú é. Ní hen sniper bháin agat a pistol agat agus machine gun agat chomá me gúsáid an Thompson. Beidir go nachníonn sibh gona som ó cluichí eile nó má leaníonn tú cuasaí staire agus an dara cogad damda gan dat úsáid idir an gona som. Nach das an áit é seo, is mór an trúra gur go tháinig na zombies agus riimiis na zombies gan dat cá go raibh an chud bu amáil ar siúil sin é fáin tinine nach éáit agus an áit rite síos. Leanóid ar rinne raig, cíimiid cad a bhla glynn. A hella zombies gan dat, cad eile. Dír tríd an ceann. Agus a ríist. Wow. Annach chud fuil sa chléasá mar sin I don go bhfuil sé ar bhúnach de leanaí. Chun nach siar in is ríist. Gus mo chuid ama thugant. Cá tú déan cinnte go bhfuil tú tééis do runna alódáil an tá mar fad. Má hen tú róthapig tríd an chléasá, well, be tú a driblóid. There am a lot of made son. They're so dull. Our flags are yes. Foresight, false. Taking a camera slow mo na sin, nor into shot back. Just like no fall a tree, nor stopping on camera, because taking gachain would maul. Or no some matrix and with agents. Volhin and Clay saw the aine, like Lurg. Clay das bug, rather let's see sheets, I guess. Well, zombies allow it, I guess. Don't get that mean to the gamers, begin a alta. I guess go horror dump some fought here and look at keyboard, I guess carrying in place so lumber, so may Hogan get das bug. Couple of zombies allow it, I guess. Struss and lay of winter some. Agus sin zombie ar le aig fiddle marv. Warint muilín ma riomhra síos agus méid tafid agus hagan an chud zombies ar an scáilán. Maidir bhfuil éon siar sa níl. Mar sin tá brónam nuair mar muilín an framerid síos beánína. Níl mar an go bhéidir nó dhéanamh faoi láthair mar sin. Nish, nada cad a bheith saola sa. Tig. Agus. A hella zombies. Gan dat, cad eile. Sampan cwbl o gael meile lawch ar creach ni man fish. Sy'n man fish fe ro ada. Os ydym nach maladina fish na fada YouTube agus ni achan cwyd smooth o fi'n ag yn slir fad trid yn fish mar sy'n Ní doch bhfuil ein puinte I bheith roada. An an grenade a chaf síos a suck, cí me sin níos fáin an ceam dearnach chachas. Dom go raibh. Cúpla zombie dearnach a lách. Féisci le má cluthe zombies ann go dá sína go nimróin. Má sé le thola fág a comment. Agus má haithnan fi seo leat.
fág like carinse go mór chun an canéla scapa timp na háte chun go gíoch a heile daoine agus chun gailen YouTube mar ba ceachta Cíime sib sa chéad fí seile mar sin slán go fáil.